Profesor Doktor Abdulazîz Bekî, dekanê qisima îlahîyetê Unîversîteya Bîngol o. Bekî 10 serran ra nata semedê zazakî de yew dîwan nuştiş xebitîyeno. Bekî 10 serr xebat ra dima, inkay xebatê xwu Dîvon Çebexçurî neşir kerd. Dîwanê Mela Abdulazîz Bekî semedê zazakî zaf muhîm o, çimkî ona kitab zonê zazakî de dîwano ewilîn o. Yew emro derg, yew esera zaf pîl. Dîwon Cebexçurî. Mela Abdulazîz Bekî deqonê qisima îlahîyat ey Unîversîteya Bîngwel o. Profesor Doktor Abdulazîz Bekî bi serron ra nata derheqê zazakî de nuseno û xebitîyeno. Bekî 10 serron ra nata zazakî de yew dîwon nuseno. Eno kitabê xwu rê zî nomeyê Dîwon Cebexçurî dayo. Cebexçurlu'nun Divanı. Cebexçurlu'nun, yani Türkçe tercümeyi okudum ben. Cebexçurlu'nun, bölge olarak, enke ma vaj, Körtüdewi binine teng yen, Cebexçurî binine hîraw. Mesela, ma vun Ehmedî Cizîrî, Cizreli Ehmed. Bekî kitabê xwu de tasawuf ra heta xususonê sosyal zaf mewzîyon ra behs kerdo. Mewzu olarak tasawuf est, tewhîd est, sosyal konu, mewzuat est, hişyarkerdiş est. Yani 9-10 konuna zêde est, mewzuat, mewzu olarak est. Ino, özellikle yo kısım çî tede est zêde ra, hişyarkerdiş, fena, alemin fenası, in tede zêde est. Unîversîteya Bîngwel ra qisima zazakî de akademîsyen Murat Varol zî edîtorîyê eno kitab kerdo. Kitabê Mela Aziz Bekî Xoca zê Dîwanê, Dîwan Çepexçurî yeno zonayîş nomeyî. Eno kitab 10 serrî de nusîyo. Verî kitab Kayserî de dest pê kerdo nuştiş rê. Uca ra pey zî Diyarbekir û Çolîg de dîwan kerdo temam. Zereyê kitab de 133 heb şîîrî ca gênê. Inê şîîran ra hîrê şîîrî tercume bî erebkî ra, tercume zazakî bî. Di şîîrî zî erebkî zereyê dîwan de ca gênê. Yo zî qisima newin 11 şîîrî ta de ca gênê û inê şîîr zî tirkî nusî. Eg ma şîîran erebkî û tirkî zereyê dîwan ra vej, pêro pîya 107 heb şîîr monenê, inê şîîr zî pêrî zazakî nusî. Goreyê Varol, Dîwon Cebexçurî semedê zazakî zaf muhîm yew ca geno. Yona xususîyet yena dîwan zî esto. Hetê şekil û şemalê kitab ra eg ma bonê ci ra, zereyê edebîyato klasîk ê zazakî de dîwano verîn hesibîyeno. Ma vaj edebîyato klasîk de şîîrî kî ya zî kitabê kî neşir bî, mîyona înan de kitabê Mela Azîz dîwano verîn hesibîyeno, ino het ra zî ino kitab muhîm yew ca geno. Hetê edebîyato klasîk ra zî kitabê zazakî tay ê. Ge bi ge, gom bi gom şîîrê zazakî ya zî gazelê, qesîdeyê nusîyenê. La kitabo ke îna hîra, îna derg, îna muhtewayêka gird, dora verîn ino kitab de omîyo yo ci. Kitabê Bekî pey nomeyê Dîwon Cebexçurî hetê neşronê Unîversîteya Bîngwel ra neşir bîyo û kom kî biwazo zazakî ser de bixebitîyo, eşkeno ina kitab ra feyde bivîno.